Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya, selamat datang kembali di channel YouTube Laskar Ngarit. Jadi teman-teman, pada konten kali ini saya akan berbagi kegiatan saya di pagi hari ini, yaitu ngasih pakan kepada ternak sapi saya. Oke teman-teman, nah kali ini saya mengasih pakan kepada induk sapinya dulu. Sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe-nya teman-teman. Nah ini adalah Pdet si limosin. Saya mau sedikit cerita kepada teman-teman. Si Pdet ini baru berumur 3 bulan dan indukannya sudah kita jual teman-teman karena sakit. Ya untung dia sudah bisa makan teman-teman. Kita kasih makan rumput. Untungnya dia lahap. Untuk rumput yang saya pegang ini teman-teman, khusus kita kasih untuk si Pdet sapinya ya teman-teman. Karena si Pdet sapi itu doyan yang masih muda-muda teman-teman, dan airnya pada rumput yang muda itu masih banyak teman-teman, sehingga sapi cepat gemuk juga teman-teman. Ya kita potong kecil-kecil seperti ini teman-teman. Nanti si anak sapinya sangat lahap memakannya. Oke teman-teman, selamat menyaksikan videonya. Jangan lupa tonton sampai akhir ya.